Hey, mambo vipi? So leo tutaenda kujifunza jinsi ya kudesign this glowing ring kwenye Photoshop. So cha kwanza, hakikisha picha unaochagua iwe na background nyeusi au kidogo iwe na contain black thing, kuonyesha kwamba hiyo picha ni inaugiza, kwa sababu hakuna kitu kinachowaka mchana. Ili kitu kiwake vizuri kinatakiwa kiwe kwenye giza. So nitasema fill iwe no, alafu stroke nitaiweka something like 55 pale. So that's it. Nitachofanya sasa hivi ni kuclick na kusema this layer naomba ni double click, alafu tuende kwenye blending option. Kwenye my blending options nitachofanya nitaenda kwenye outer glow, alafu sasa hivi outer glow naweza nika change into any color ninayotaka kutoka na what I'm going to. Lakini kwa sababu there is a red thing na mimi naenda na red theme. Hapa naweza nika play around the spread, nione how much do I want it to spread, au what size do I want it iwe nayo, ili nipate different look. Nikimaliza nitabonyeza okay, na there you have it. Unaweza end up having something good. Remember, idea is unlimitedness. Kutokana what you have in your mind unaweza kupata something good zaidi. Hopefully umeelewa. I will see you next day. Have a night everyone.